Hello. My World My Dream si ka lo hmuak sal. Tuni May ni 1, 2025 si. Aw, tuni lamah hin information thar pakhat ka ngahmi a um i, cumi ruangah ka run lang leh duak a si cu. I kan dung April ni 19 ni i ka rak rel dah tami Kawlram nitlaknak lam i kan ti tikah Rakhine le Chin State le Bangladesh karlak i thubuai kha, khami thu kha, khami ka rel ni ah khan himi thu hi a tawp mai lo ding i neta zoh peh vivo lai ding si ti khan ka rak a tawp ka rak khar i. Cumi kha tu hi ni 27 a si lo, tuni hi May ni 1 a si i tu ah malte a danglam vivonak kha a ra um thok thlang. Cumi ruangah thlirtu nan zate theih nan duh ding si tiah ka run lang sal duak si. Cumi cu khami kha a thutlangpi kha kan thei cio ta in ka thei. Bangladesh i ralkap tazin pathum a simi nambat 10, nambat 17 le 24 tazin pathum kha US cozah in a backup ding i, US ralkap in a backup ding i, cumi in logistic le thohlanzi le ziangziang si maw, siatuaizi lam thil hmuahhmuah kha a bawm ding i, hi lam i dothlennak tuah rerotu AA ralkap le CNF kha a backup ding i, cuticun Kawlram i nitlaknak lam hmuahhmuah kha lak in zalen ram din ding ti si. Khami kha a thutlangpi maw, khami kha. Cumi kha April ni 15 ah khan North East, Guwahati lam i ummi North East News timi online media khan a rak tarlang i. Himi online media kha media fate si, hmin thang lo ziangziang khi a rin a tlak lo kan ti tak nain. Tu ah khan himi thawn pehpar in khimi ziang kan ti pei hmasawnnak tete kha a rung lang vivo tikah himi hi, hiti men i ngaihthah theih kha a si nawn lo. Kan zoh a ṭul thlang. I khami ah kha cun zalen ram din ding an tumtah bikmi cu tu ah Bangladesh i a ra ummi Bengali, Kawlram ihsi a tlan an timi Bengali refugee tunah hin minung hi ting 10, ting 12 an kim thlang ti si. 2017 kum NLD acozah san lai i a tlan pawl kha an si cu maw? Khami an tlan lai ahcun ting 7, ting 8 karlak ti a si nain tu ah khan minung kha rak pung cak tuk i tu ah hin ting 12 an luan zo ti si. Khami pawl kha khatipin Bangladesh an ret ringring kha a theih lo i himi pawl hrangah khan mun le ram kha tuahsak a ṭul i timi phuahhlam thawn thil kha a ra cang suak zikmi kha a si. Kan nungah kha cun US in a backup ding i Bangladesh i ralkap tazin pathum in hma la ding i ti kha a si nain tu kha khami hnakin step khat a kai i UNO, refugee ram rak kaitu UNO pawlkompi in Bangladesh acozah thawn cule khatawk i leitlun Islamic pawlkompi OIC an timi khami pathum kom in himi Rakhine ram ah hin Rakhine ram kha Kawlram ihsin la suak tahratin Chin ram thawn khami sungah khan himi Bengali raltlan pawl hrangah khan special state pakhat pek ding timi ah khan a ra kaitu hi a step kha khatin a rung kai thlang. An map tla ummi, an map tla kha hina kan tar cih leh ding i Bangladesh pawl i an tumtahmi an lak ding i an suaimi kan ti pei cu map an suaimi kha a um i khami map kan zoh a si ahcun Chin ram tiang a tel i Mandalay tiang a tel i Rangoon tiang a tel. Himi nitlaknak Ayeyarwady Daing, Magway Daing, Bago Daing, Yangon Daing pawl kha a tel ṭheh. Khami tiang kha la thluh ding kha si. Kha kha tusun lamah khan hinah information thar tete kha a rung lut i cutikah ka zoh i hi cu a va mak deuh ve aw ka ti. Rel lo dingah le rel duh um si, rel dingah le laklawh zet a si nain ziang va si khal le kan ruangah khan himi thu kha kan run peh vivo ding timi kha ka rak ṭong zo ruangah khan tuni ah khan himi i hma a son dan tete kha tuni ah kan zoh ding a si. Tu ah Bangladesh ah ziangmi himi thawn pehpar in ziang thuthar a suak ti le cu Bangladesh ralkap ih cangvaihnak kha a rung lang thok ih cumi kha container pawl kha, ralkap container pawl kha a lungpik kan ti, a sunglam hmuh thei lo dingin an pik ih ralkap motor pawl kha tu hi an move rero ti si, an move thok rero. Khai Bangladesh ralkap mitu kan relmi Division 3 ih ralkap pawl kha tu ah khan an container motor pawl kha an move rero ti si. Cule a pahnihnak ah khan Bangladesh ih thohhlanzi NSI a ciran ayasi pathum kha US ah an va tlan tuai. Kan fiang maw? Thohhlanzi NSI thohhlanzi a ciran officer pathum kha tuah US ah khan cop le cil in an va tlan. Cun pathumnak ah Bangladesh kachuk, kakuai wunji, kakuai usichuk kan ti pei, Bangladesh kachuk Zaman kha mani lamah khan tuni pante raldonak lam i kuat KG hmu kan ti, biuha hmu kan ti pei cu Kawl ṭong in, biuha hmu pawl kha tuni ah khan a zi pawl meeting a ko ih siwi an tuah. Cucu anmah cun GOC an ti. Kan Kawl kawhdan cu biuha hmu kan ti pei. Sit hmailam ih, sidan ih biuha hmu ṭuan ding pawl kha a ko khawm ih tuni ah khan luwat cu a si tak lo nain a zi pawl a siwi khan tuah tuni ah. Cun a palinak ah himi Division 3 sung si, Division 10, 17, 24 sung ihsin Division number 10 hin logistic lam kha ṭuanvo a la ding. Anih hin a dihkan ṭuanvo a la hmaisa bik ding ih himi Division 17 le 24 in a ṭul dan ih zirin a run cangvai peh vivo ding. Cu si. Cule number panganak ah an cangvaih thoknak ding hmunram cu khuitawk si le cu Bangladesh Chittagong Silkhali Dita an ti. Silkhali Dita hmunram ihsin an run cangvai thok ding ih Zakhai ah khan an run lut ding ih cuticun ram kha an la ding ti si. Cule a paruknak ah tuah hin US ih doawknak lam sizi a cianpi, expert a cianpi minung 15 hi tuah hin Bangladesh ah an um cik, an um ringring, an riak. Cun cumi hnak ih a ṭihnung deuhmi pakhat le cu April thla ni 27 ah khan China ram ih Communist Party, Bahu Committee cin Communist Party ih a yasi pawl kha Bangladesh ram Dhaka ah khan an va tlawng ih tuah hin a hlan ih Sheikh Hasina ih Awami League Party kha a um nawn lo ih tuah cu ziangmi party hi tu Zuiko puai an tuah ih tu hi, Wunyichuk U Nut kha anih hi provisional lawng a si, yayi lawng a si, yayi Wunyichuk lawng a si. A rei hlan ah khan Zuiko puai rak tuah ding. Cumi Zuiko puai ah hin a hlan ih Sheikh Hasina san lai ih opposition a rak ṭuan ringringtu party a simi Jamaat-e-Islamia party kha tu hi an cak bik. Cumi hin tu a ra dingmi Zuiko puai ah hin a neh ding ti kha 70 party hi, 70% tluk hi a fiang zo. Curuangah cumi party le Tuluk Communist Party win pawl kha Dhaka ah khan April ni 27 ah an tong aw ih cumi an tonawknak ah khan himi Jamaat-e-Islami Party khan Tuluk Communist Party pawl hnenah ziang si a dil ti le cu, hitawk ih a ummi Bengali pawl hrangah Zakhai ram ah hin pine pakhat tuahsak ding le Zakhai ram kha zalen ram ah tuahsak dingin Kawl ralkap acozah hnenah dilsak dingin himi Jamaat-e-Islamia Party hin Tuluk Communist Party kha an rak dil. A su kan piuh kan ti pei. Asinain Tuluk Communist Party cun ziangtin a let ti le cu, kannih cu mi ram thu le hla ah khan kan va luh cit dah lo ti lawng khan a rak phi phot. Cucu ṭihnung ngaingai mi si a si. Hiti vivo a si tikah cun 2021 ih kan thawkmi ralkap cozah cimit ding timi dothlennak ih side effect kha ziangtluk tiangin a na ding timi kha a rung lang vivo. North East News timi online news fate ih thusuah a si ih, hi cu pom a tlak lo ding kan ti tak nain, tuah Bangladesh ah khan khavek kha cangvaihnak kha a rak um vivo tikah, hihi hiti men ih zohliam theih ci a si nawn lo. Kan zohkir a si le tuah 2021 ih kan thawkmi dothlennak ih kan tumtahmi cu ralkap uknak cimit ih um nawn lo ding ih federal ram din ih democracy ram ih feh ih himi Kawlram kha nanmah pakhatte hman beuh lo ih ram ṭhate tundin ding kha a si. Himi 2021 dothlennak ih a target cu cumi a si tiin keimah in ka thei, ka thei ti men sehla, cumi dingah khan ka zum, an ṭongmi kha ka ngai tikah. Asinain khami dingah khan a nem zawng timi non-violence in feh loin violence timi hriamkai in kan feh tikah, cumi hriamkai ih kan do awk ciamconak ih side effect kha tuah hin a rung lang thok a si. Tui kan dothlennak kan ti reromi kan zoh tikah federal kan sual kan ti nain kan cangvaih dan hi federal sual a si lo. Independent sual vek si. Independent sual vek rori si kan cangvaih dan. Cu si tikah ram innhnen a bik takin Taluk, Bangladesh, India, Thailand, Laos cu a tel tuk lo. Pawl in a nai bik ih umtu an si tikah ziangtin in zoh, ziangtin in hmu ti kha si. A poimawh ngaingai himi. Kanmai sungah remawk lonak, huatawknak nasa tukin a rung um tikah cumi kha caan ṭha a la tahratin ram innhnen pawl in anmai hlawknak ding kha tukum sungah hin nasa takin an hawl thok timi hi 2024 in a thok zo pante te. 2024 sung a si. An thok. Cumi hlan kha cu thil umtu dan kha an zoh, an zoh, an zoh, an thlingthla. Asinain boruak kha ṭhat lam a pan lo ih do aw kha a nasa deuh deuh ih a cozah, Kawlram rak kilkhawitu a cozah kan timi ralkap a cozah khal kha a hmun le ram tam zet kha a thahsuah timi an hmuh tikah tu ah hin Kawlram ah rak lut seh, tu ah hin Kawlram hi rak do sehla Kawl ralkap ih zianghman a cangvai thei lo ding tikah fiangte an rak hmu. Curuangah a hmaisa bik ah himi Bangladesh hin a ra thokmi si. A thok ah kha cun Rakhai le Chin State kha a dik ah target, main target a si ih cumi sungah khan himi Bengali pawl kha thun luh ṭheh ih ram pakhat special ṭhate pek khami tiang lawng kha a si. A hmaisa ih an tumtahmi. Asinain tu cu an zoh, an zoh tikah Kawlram ah khan a sungah khan mipi an lungrual lo tuk ih mipi kha thinlung kha an hmu aw nawn lo. Pakhat le pakhat anmah man kha that aw rero si tikah an hmuh vivo tikah tu cu cumi lawng kha si nawn loin an map, an tarsuahmi map kha zoh tikah Chin ram le Rakhine lawng kha a si nawn lo. Khinah Mandalay tiang a si. Sagaing ram hi, Sagaing Division hi a cim tuk si. Cule Magway Daing, Bago Daing, Yangon Daing, Ayeyarwady Daing a zaten kha kha lak lawlaw ih Bangladesh ram ih din an rak tum. A thok ahcun Bangladesh ram ih kom ding ti lam kha a si lo. Himi Rakhine le Chin State kha zalen ram ah din ding i, cutawk ah khan an tumtah bikmi cu hitawk i Muslim Bengali refugee pawl kha khatawk ret ding kha, khami tiang kha dik ah a si. Asinain tu cu Kawlram dinhmun an hmuh tikah cumi hnak i sang kha an vun risk tum thang kha si. Himi thu a suak rero, thu a suak rero i Kawl acozah nih le tantaman nilan a ya i zianghman a ṭong duh lo cu daiten a rak um hrim kan ti ding maw? Maw a poisa lo maw? Maw Zakhai le Chin pawl nan duh le tuar hen uh, tuar rengreng hnik uh tiah an ti hrim maw ti cu kan thei lo. Tu tiang ṭongkam khat hman kan kuatnak an ṭong duh lo cu. Cumi kha an hmuh tikah lehlam ihsin an ngam deuh deuh, an ral a ṭha deuh deuh i ke an karnak si. Cucu si, himi boruak hi a sosang vivo zik tlat mai i Kawlram nitlaknak lam, tu ah Kawlram nisuahnak lam kha Taluk acozah le a dangdang pawl i thu an ruahnak ruangah a hung dai vivo i, sinain Kawlram i buainak hram taktak hi Kawlram nitlaknak sawn ah hin a ṭhawn ding a bang. Cutin a lang. Nitlaknak kan ti tikah an duh bikmi cu Zakhai ram khi si. Cucu zo cio in an duh. Taluk khal in a duh, US khal in a duh, Bangladesh khal in a duh. Asinain Zakhai ram thawn ramri a simi Chin ram tla kha a luat cuang lo. India ram i Mizoram kha cu le India cu thazaang cakmi a si tikah zohman an tawk lo ding. Cutikah Kawlram kha thazaang a nem tuk timi kha an hmuh tikah himi nitlaknak lam kha hiti buatthlek tahrat i thil anmai duh zawng tuah an tum ti cu a fiang. Mitu kan sim zo vekin Kawl acozah le zianghman a cangvai duh lo. Hitin a um hrim. A poisa lo maw? Amah le amah a rin a tuk maw ti cu kan thei lo. Cucu si i, tu ah himi hi step by step hitin sosang vivo in rak buai taktak bang ta sehla, Chin pawl hi kan lungawi a awi zet pei maw? Tiah hun sut hnik sehla, nanmah ten pakhat tu pakhat thu ṭha ten nan thluak sungah ruat hnik awla, Kawlram sung i um maw, Bangladesh kuttang i, Bangladesh Muslim khatluk i mipum karhzaimi Muslim kuttang i ram i um ha kan duh deuh timi hi ṭha ten ruat hnik uhla, ruah cu a cang lo ding, a cang ding ti cu fiangten kan sim thei hrih lo nain, tu ah khavek kekar kha a rung lang vivo step by step in a si tikah cun ruah cu a cu thlang in ka thei. Ok, kan ruat. Asinain duhhrilnak kan nei maw? Kan kut ah duhhrilnak hi a um pei maw? Himi thu ah timi hi ruahhar um zet pakhat a rung si lala. Culam kop kan duh, culam kop kan duh lo timi duhhril theinak tahṭhimnak ah referendum, luthu sanda khanyu puai ti vek te a um thei pei maw? Ti vek kha hun ṭuat vivo hnik awla, ka zoh dan ah tui an thil fehpi dan cu khavek lam kha a si lo. Mipi duh dan zoh i fehpi tum lam kha an si lo. Hiti a pumhlum i US ralkap cahnak le Bangladesh ralkap cahnak le a sung i dothlennak a tuah rerotu AA le CNF ti pawl kha hmang i Kawlram kha a kau thei tawk hiti laksuah khami kha an tummi si. A sung i mipi pawl i duh dan kha number one ah an ret lo ding ti cu a fiang tuk. Cu si tikah Chin pawl hin kan hmakhua hi ziang a bang pei? I thu hi hun ti leh leuleu sehla a duh lo tu cun tam zet ding. Dothlennak ah khan Chin ram kha tel lo a ṭha. Ziangahtile kan farah tuk. Cule kan mipum umdan le Chin pawl i kan society kan hngetkhoh hrih lo dan hun zoh in hriamkai do awknak tivek hi Chin ram ah hin tuah lo sehla tiah a thawk ah khan kan MP pawl tiang kha ka ron hai. Sinain an duh lo, kan tuah ding an ti. Cu si tikah khan kei cu ka hmuh dan ah khan kan society kha kan unity hi a hnget kho hrih in ka hmu lo cu Chin ram hi. Ziangtile khuahlan ah khan Chin ram timi ram pakhat kha siangpahrang in pakhat in uk ih, ṭong pakhat hmang ih, zincimu kalchia pakhat hmang ih fehmi kan si lo cu. Ram timi, Chin ram ti hman nei dah lomi kan si. U Ni Win te, Aung San te nih nannih cu Chin miphun nan si. Curuangah hi pawl hi, hi zat hi Chin ram siseh tiah Chin Wih ti dah ṭaing ti vek hrawng ih in pek cawpmi kan si cu. Khuahlan ah Chin ram kan nei lo. Ramri ṭhen tla um lo. Hiti ramsa vekin tlang rero men kan si. Cumi ihsin Khrihfa tla kan run suak ih fimnak kan run zir ngai leitlun ah. Cutin mah le mah kha miphun nation build up kha tuah thok zik fang kha kan si. Cuman cu common language kan neih lo tikah kan buai zet lai. Cumi ruangah Chin ram hi kan hlolak thei so khaw tiah ka hmu cia kan ti pei cu, curuangah kha ka sim rero mi si. Si a ngah lo. Tuah thotho si. Cumi cu tuah hin effect kha a rung lang dingin a lang tlat mai. Cu si ih Zakhai lam malte kan hung sal ding ih Zakhai pawl ah hin hriamkai bu cak zet AA an nei. Cule khinah Nainganji party pahnih thum an nei. Cu lawng hman si loin a lengah khan Pi Ngia Sin khi an um. Thuanthu thei zet Pa Moh Kha Cin Pi Ngia Sin kha an nei. Tuta ṭhimnak ah Doctor A Chian ti vek pawl kha. Khi Bengali le Zakhai thuanthu khuahlan Witali, Witali siangpahrang ram timi ihsin thokin rak rel thei cin kha an si. Cun hi lamah an mifim pawl kan ti, Doctor E Maung ti vek, U E Ta Aung ti vek, U E Chaing ti vek pawl kha party hotu an si. Hi pawl hi thu rak thei zettu an si. Thuanthu an rak thei nasa hi pawl hi. An history, an khuahlan ih an lalram thuanthu kha an rak thei zet. Ti foh foh, ti foh foh in, cutawkah cutin, cutawkah cumi kumah cutin, cutin, an rel thei foh foh. Chinmi thawn cu tahṭhim ding kan um lo. Chinmi cu kan thuanthu relter seh, zoso rel thei ding. Chin thuanthu rel thei zohman kan um lo cu tusun tu ni ah. Ziangahtile, mi tu ka sim zo vekin, Chin timi cu khuahlan ah Chin miphun tin tla anmah le mah an ko aw lo. Ziangvek miphun an si ti hman anmah le mah thei aw lomi an si. Cuticun khuakhat kha lal pakhat asilole miphun khat, hrinhnam khat kha lal pakhat ti vekin an um vivo hi khati khan. An do aw, lu an la aw, ram an cu aw. Regular ralkap an nei lo. Himi siangpahrang inn si, himi hi siangpahrang nu si ti ding a um lo. Cuvek ram kha kan si. Ngaingai kan ti ahcun uncivilization, civilization niam zetmi kan si. Cumi dinhmun ihsin Kawlram ah amyothazi kan ti, nationalism a thangphawk ih, cumi thangphawk zarah U Vom Tu Mawng te ti vek pawl kha khinah Aung San te thawn an rak kop aw ngai. Khati khan santhar nationalism kha an rak tep ban, an rak hmuh ban fang kha si. Cuticun Mirang pawl in nannih hi Chin nan si so khaw ti copmi kan si cu. Kanmah le mah hman Chin kan si hman kan thei lo cu. Curuangah Chin society hi kan unity lo, kan unity hrih lo. Uknak pakhat tangah, ṭong pakhat hmangin, culture pakhat hmangin, biaknak pakhat hmangin, khuahlan ah kan rak um dah hrih lo ruangah, khi ziang kan ti pei, mi hranpi zoh awk vekin kan rak zoh awmi si. Cumi kha tu ah hin Kawl acozah kut tangah Aung San le kan pute pathum in himi Pinlung sa chuk ih letmat ṭhutu kha an hmin tla kha nan thei lo tla si ding ih, Halkha ihsin Pu Kio Mang si, Falam ihsin Pu Lur Mung si, Tedim ihsin Pu Thawng Za Khup an si. Cumi tein Chinram cu Kawlram ah kan kop ding, cumi le a ṭha ding an ti. Falam ah meeting an tuah i mipi an komkhawm aw i mi uk pawl tla an kim ṭheh ti si. Khatawkah thu rel i rak feh khan si. Cuticun Chinram hi, hi zat hi Chinram siseh tiah independent an lak hnuah an vun tuah i hi cu Chin Wui ti dah ding kan ti ding ti si. Cuman atu ah Paletwa ti vek kha tel lomi si cu. Cuvek hrawnghrang kha kan rak si ruangah hiti ram khat map pakhat kan neihnak hi kum 60 ṭha fang rak si. Cun kan kum 60 ṭha fang kan si ruangah khan kan society united, kan unity kha a no tuk lai, a hnget hrih lo. Ziang kan ti bang, a very sensitive si, a kuai thei ringringmi dinhmun si. Curuangah hin hiti ten kan um hrih ding i kanmah lamah fimnak lamah le Chinmi kan sinak lam kha kan tefa pawl hnenah ṭha ten kan tuh hnget ta hrih hnuah independent asilole dothlennak pakhat kan tuah a si khale cutikah cun a poi tuk lo ding tiah khan kan MP pawl tla kha thu ka rak ron dah. Himi buai pekte ah buai a thok kan ti pei. Sinan zohman cuvek kha an rak ruat ban lo. Tui ka zoh dan ah cun Zakheng pawl khi Kawl acozah hin an thlah hrim ding a zum. Cule tulai news pawl ka zoh tikah Zakheng Pi Ngia Sin pawl i an ṭongmi le an AA hotu Thu Myat Naing i ṭongmi kha hitin ka zoh kop tikah an ram sungah Bengali pawl cuti tuk i thuanthu nei zet i Rohingya khualan ihsin Rakhine Waitali dynasty a um hlanah Rohingya cu kan um zo si timi thuanthu keng i an ram leilung par i an toluh taktak ding kha himi hriamkai bu le hriamkai lo nainganzi tama mifim pawl hin an duh lo timi kha an ṭongkam i fiang zetin ka hmu. An ṭong pawl ka ngai tikah a lang cumi cu. Tu hi an thin a phang nasa si. Thu Myat Naing a thin a phang si. A lung a lei in khatipin an luhcilh taktak ahcun Thu Myat Naing a kham thei lo. Amah kha hmanrua pakhat an hmang ding i, Kawl acozah donak ah hmanrua pakhat an hmang ding i, an do ṭheh cun amah kha tikong sungah an sit lo ding. AA kha tikong sungah an sit lo ding. Cumi kha himi lam i nainganzi tama pawl in an thei. U Ye Htut Aung tivek, Doctor Ei Maung pawl kha an thei. Tu hi an ruahhar nasa si, an buai zet. An interview nak le thusuhnak pawl ka ngai tikah an thin a nuam lo nasa. Kawl acozah nih le kannih Zakhai ram cu kum 1000 lai mahte um kan si tiah lal le pau zet in an ṭong ringring mi kha Kawl in a thei ringring tikah, okay, a si ahcun, nanmahte hon ti hnik au la. Nanmahte himi thu hi cu rak cingfel rengreng hnik au la ti phun khin zianghman tuah duh lo rak zoh ring cu tu hi. Ṭongkam khat hman ṭong duh lo cu tumi Bangladesh kiksa hi. Kawl acozah in, Kawl acozah cu leilung tlunpi ah sovereignty ti an pommi a si cu tu ahcun anih in, hai, a ngah lo so kho, kha ṭong hlah maw? Kha mai kha tantaman simin sikan thawn tla a kaih lo so kho, khami nan ṭong kha, tiah Kawlram i a ummi Bangladesh tanamat ambassador kha ko in thu hon ti sehla, kha vial cu a ṭheh cu. A ṭong duh riai lo, khami lungvuah a tuah duh lo cu. Himi ka zoh tikah hin Kawl in Bangladesh cu a ṭih ding ka zum lo. Kawl thuanthu le Bangladesh thuanthu zoh tikah Kawl in a ṭih lo ding. Kawl hi thuanthu an hnget kho tuk ve, an ṭih lo ding. Asinain a karlak i hi ziang ka ti pei, nauhak ralṭha vek i, ralṭha ciamco mi AA pawl i ṭongkam le an nainganzi tama hrekkhat pawl i ṭongkam kha Kawl pawl thin kha a nater ve in ka thei. Curuangah an zoh hrim. Asinain ka zoh dan ahcun Zakhai ram tiang an lak i cumi tiang cu daiten a zoh hrih khal a si thei. Zakhai ram ihsin kekar khat an von lan ciah, Kawl uknak ram an von thun ciah cun kha cun an cangvai ding Kawl pawl. Kha cun an khan lo ding. Tui an map an suaimi Mandalay Taing, Sagaing Taing le Magway Taing, Bago Taing, Yangon Taing tiang lak ding i Bangladesh hi kop ding i map an suaimi kha cu Kawl in an let khan lo ding. Amah lawngte Zakhaing kha cu fim hai seh uh. Okay, Kawl nan duh lo. Kawl i umtlang kha nan duh lo ruangah, hon ti rengreng hnik au la. Nan duhmi cu hon ti hnik au la. Khalam pawl hi ziangti an tuah ding. Minung 100,000 le minung 10,000, 12,000 tu hi cop le cil ah nan let khan ṭul. Cumi pawl hrangah hmunram nan pek ding. Khami kha ziangmi upadi thawn si. Nan control ding. Rohingya timi kha nan pom ding maw? Kawlram acozah cun 1982 upadi a ya in Rohingya timi kha lungawh a pom lomi si. Asile Zakhaing te nan pom peng. Okay, nan pom. Umtlang hnik hen uh. Ti phun khin a zoh in ka hmu tlat mai. Cucu si. Chin dothlengtu pawl cun an lungawi zet dingah tin ka ruat i, ziangtile Kawl uknak, Kawlram sung i um kha duh lo vek kha kan si, a tam sawn kha Kawl hrimhrim kha cu misual an si ti vek phun i dotu tla kha kan si. Curuangah hi vek thil a rung can hi Chin dothlengtu hrekkhat cun an lungawi zet dingah ka ruat i, cucu kan zoh ding. Okay, kan thu kan tawpter ding i, North East News ihsin a ra suahmi thuthang fate kha tuah khan a ra tum vivo. A takah khan on the ground ah khan Bangladesh lamah cangvaihnak kha a rak um vivo timi kha a rung lang tikah a nai bik i umtu Chinram kannih hrangah tla khan zohben kha ngah lo ve. Kan mipi in an theih ṭulnak tete a um ve ding timi ruahnak thawn himi hi ka rak sharing mi si. A thu kha cu tu hi a thawk fang a si. A ra peh vivo ding i US in a luhcilh ding i Kawlram kha an va lawng taktak pei maw? Mitu i Jamaat-e-Islamia pawl party pawl i Tuluk hnen i an dilmi kha Tuluk acozah in a tuahsak pei maw? Khami a dilmi kha Zakhaing Freedom Land kha dinsak uhla, cumi ah Rohingya pawl hrangah, Bengali pawl hrangah special state pakhat in peksak uh ti si cu maw? Kha cu annih an dil dan kha cu Zakhaing ram kha independent top si. Kawl thawn zianghman sai lo si. Khami kha Tuluk in a tuahsak duh peng. Cule tuah lehlam ah Bangladesh acozah khan US kha a hngauhsan vek a bang fawn. Lehlam ah Tuluk le a tel lala fawn. Cutikah khan himi thu hi a hnok hnai zet i kan ruah vek si loin ram kha, kan ram sizungzi kha, silungzi kha a piat ṭheh, a piat ṭheh kan ti pei cu. Lungrualnak kha a hlo ṭheh i minung pakhat le pakhat karlak ah thah awk duhnak le huat awknak lawnglawng a khat ruangah khan khami i a rah kha cu tuah hin kan tuar thok ding cu a si. Khinah India in amai nesa lam mi ram kha a la duh ding. Taluk in amai nesa lam ram kha a la duh ding. Thailand khal in cu thotho, Bangladesh khal in cu thotho si. Himi hi ziang ruangah hitin a ra suak ti le cu, a sung i a umtu rammi pawl hin ram duhdawtnak taktak kan nei lo i, kanmai party, kanmai policy lawng kha duhdawtnak kan rak nei. Nei ngan daw timi le nation timi le hitawk i party timi kha kan ṭhen thiam lo i, ram hrangah, rampi hrangah tu vek ah hin ramdang ihsin in rak cucaw tikah hriamkai do kha, do tlang ding kha kan si nain, tu cu khami hlanah kanmah le mah do awknak ah hriamhrei kan rak hmang tikah minung tamzet kan thi zo. Mino tamzet an thi zo, ralkap lam khal tampi an thi zo. Cutikah ram sung i sum le pai ziangziang khal, mipi khal an cau neknek. Ei le in tla an nei nawn lo. Inn le lo tla nei lo an tampi zo. Cumi lailak ah minung ih tuah lomi harsatnak, tilik ti vek, linghnin ti vek a rung thleng bet tikah Kawlram hi a cor in a cor neknek si. Cumi kha an von hmuh tikah ram innhnen pawl a hlan ih zianghman rak cangvai ngam lomi ram innhnen fate pawl in tuah kan parah hitin kan ram kha botthlek an tummi si. Himi hi kan mipi in kan fiang thei maw? Ram timi le party timi hi kan ṭhen thiam maw? Ram sung mah le mah do awknak ahcun hriamhrei hi hman ding a si lo ih, ramdang ihsin kan ram in do lawngah hriamhrei thawn do tlang ding kha kan si sawn nain, tuah cu kanmah le mah kha hel a dik tiah a tam thei bik in kan kap that aw zo tikah khan kan sungah khan lehlam lehlam khal va sisehla kan thazaang kha a cem ṭheh zo. Rintlak kan si nawn lo. Tuah Bangladesh in a luhcilh ding kan timi hi a luhcilh ding ih Chin ram, Zakhai ram kha Kawl kuttang ihsin independent in peksak ding tiah cun kei cun ka zum lo. Netibik an suahmi an map kan zoh tikah cuvek ding lam kha a si lo. Himi ram hi anmai ram hi kom ding sawn a si. Bangladesh ram ah kom hi, Bangladesh ah tuah hin minung hi tan 200 an kim thlang. An ram leilung thawn zoh tikah an ram hi Kawlram ih Sianpi ne tiatfang si cu. Sianpi ne tiatfang ram ah hin minung tan 200 an um zo cu. Leilung hi an daih aw nawn lo. Cumi ruangah Kawlram kha an hei cuan ih an dawt hluahhlomi si. Curuangah nainganzi kan timi hi a kau zet ih, ziang kan ti pei, one way le lamzin pakhat lawng ih feh kha thuruah kha a ngah lo. A bik takin ram timi Pyidaungsu kan ti men pei a ol zawng in, himi Pyidaungsu timi par ih kan lungput dingmi le a sung ih a umtu ramhrin miphun pakhat le pakhat karlak asilole a cozah asilole a ṭeihkhan party, cumi karlak ih lungput kan ret dingmi kha a bang aw lomi si. Party thu ahcun kan hau aw thei, kan el aw ding. Zoi thu a ṭha sawn, zoi thu hi a ziktluk sawn, kan el aw ding, kan thluak fimnak kan hmang ding, vote kan thla ding. Cutin ram kha a feh dingmi si. Asinain Pyidaungsu timi ram dinhmun ahcun hau aw ngah lo. Ramleng ihsin mi in in do a si le kha kha ramhrin miphun 135 kan um ih cumi ṭangrual in do ding kan si. Tu cu khavek kha kan si lo ih mah le mah innsungsang buai thu ah khan nasa tukin hriamhrei thawn kan that awk tikah, mitu ka sim zo bangin kan thazaang, kan resource pawl, kan sumpai, kan cahnak, kan neih le siah pawl tam tuk a cem zo. Kan nunnak tam tuk a cem zo. Tu ah hin kan tha hi a nem tuk. A cozah lawng tha a nem a si lo. Tlangparmi pawl kha kan tha nem tuk zo. Zianghman kan ti thei nawn lo. Tu ah Bangladesh cun luhcilh sehla nikhat ah an la thei ding. Nikhat thu ah Mandalay an thleng ding. A neta ih hiti an norkir ding kha cu thuhlan ah va ret sehla, tu ah attack in rak tuahsak taktak sehla, nikhat thu ah Mandalay an thleng thei ding. Cutlukin kan thazaang hi a derthawm zo. Man kan tlak nawn lo Kawlram. Curuangah ka ti ṭheu bangin Chinmi tla cu mitu ah ka sim zo ih, hiti zunai pine pakhat sungih Chin miphun kan si timi himi thawng pakhat kan ti pei. Cumi ih khuh sung kan umnak kum 60, kum 70 ṭha fang si cu. Cumi hmanah a hrekkhat cun Chin timi duh hrih lo tla kan si cu. Laimi tivek tla a ti awtu an um lai cu. Thlanglam tla cu Khumi kan si tivek kha si cu. Saklam tla cu Zomi kan si tivek tla kha rak si lai cu. A cumi hman hi kan zunai thei hrih lo cu. Cu a si ruangah hin Chin ram hi cu, Chin miphun hi cu kan ṭhen aw ding. Hi vekin a feh a si ahcun a rei hlanah kan ṭhen aw thluh ding. Khuahlan vekin hmun khat ah kan um thei nawn lo ding. Capo thungai vek hi ka rel, ca tla ka ngan ṭheu kha. Falam ṭong thuanthu ka rel ni tla hi, ka rel ding ni tla hi a cem nai vivo thlang in ka hmu si. Cucu kan dinhmun tak si. I ziang va si khal le kan ram dinhmun cu ram le uktu timi pawl par i thunei i uktu dinhmun petu le ram rak petu cu Pathian a si. Leitlun ram pawl hi Pathian in a zoh ringring i himi ram cu himi pawl in rak uk seh, himi ram cu hivek milai pawl in rak um hai seh ti Pathian i ṭhen kha rak si. Cu a si ruangah kan ram hi ziang a va bang pei maw? Kan pupa pawl i harsa zet i hiti Pyidaungsu an ti i an rak fun khawmmi ram kha kannih kum zabi 21 fim san i a ṭhangliantu mah lamah in ti fim zet, thei aw zet vek i rak ruat awtu pawl i san ah hin a kuaidarh ding i miphun dang pawl i kut ah a thleng thluh pei maw timi hi cu Pathian lawng in a thei. Pathian in amai duhdan in thu a rak ṭhen ding. Lehlam ah fim man ei cawk lo, at man kuan cawk lo kan ti i kan fim lo le cu kan at man cu kuan cawk lo kan tuar ding si ko. Kan fim ahcun fim man kha ei cawk lo kan nei ding si ko. Cucu tuzan ah thlirtu nan zate parah thinlung tak i theihter ka lo duhmi si. Himi thu ah khuilam hman ka kop lo. Kei cu Pyidaungsu timi parah a dingmi ka si. Party le policy parah ka ding lo. Himi Pyidaungsu ram hi ṭung hmun sehla, hi tluk i ram kau derder, hi tluk i tipi thuanthum kau, hi tluk i ram ṭha, ram nuam kan rak neihmi hi tuah ṭha uh sila, Pyidaungsu khui hmun hmanah Chin pawl hi um theinak seya kan nei ve timi rak pomtu ka si ruangah kei cu Pyidaungsu timi ram timi parah a ding hngettu ka si. Pawlkom fatete le party le party i policy parah dingtu ka si lo. Cumi kha i rak theihsak uhla ti tla hi ka duh zet ding. Ok. Tusun i kan rel thei sun cu hi zat a si ding i ka video a cem tiang in thlirsak ruangah nan parah ka lungawi. Like and share, subscribe kha in pek uh ti kha lo sawm sal in. Ok, lungawi, Pu Thawng ka si.